All praise in all thanksgiving be every moment thine. Our Father in heaven, hallowed be thy name. Thy kingdom come, thy will be done on earth as it is in heaven. Give us this day our daily bread, and forgive us our trespasses, as we forgive those who trespass against us. And lead us not into temptation, but deliver us from evil. Amen. O sacrament most holy, O sacrament divine. All praise and all thanksgiving be every moment thine. Hail Mary, full of grace, the Lord is with you. Blessed are you among women, and blessed is the fruit of your womb, Jesus. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen. O sacrament most holy, O sacrament divine. All praise and all thanksgiving be every moment thine. Glory to the Father, and to the Son, and to the Holy Spirit. As it was in the beginning, is now, and ever shall be, world without end. Amen. Ave Maria Purisima, sa pagtandaan ni Santa Cruz, kagurang na niyamang Diyos, agawan mo kami sa mga kaiwala sa ngaran ni Ama, Aki, Espiritu Santo. Amen. Mahal na sakramento na sa langit gikan. Umawasin salamat sa imo sagkod paman. Ama niya mo na yaong ka sa langit, sambahon ang ngaran mo, mapasamuya ang kahadaan mo, kuyugon ang buot mo, digdi sa daga, ninsiring sa langit. An sa mong kakanon sa ruwal daw, itao mo sa muyang unya, nasin patawadon mo kami kan sa mong makasalan, siring na pinapatawad niya mo ang mga nagkasala sa muya. Asin hari kami pagdaraha sa sugot, undi agawan mo kami sa maraot. Mahal na sakramento na sa langit gikan. Umawasin salamat sa imo sagkod paman. Tara Maria, panaw kaning grasya, ang kagurang nantang Diyos, yaon sa imo, pinaurok ka karahay sa mababay gabos, o sinurok pa karahayan sa imong mahal na akin si Jesus. Santa Maria, inaning Diyos, kamen makasala, ni pamibi mo kami ngunyan sagkod sa paghiadan niya mo. Amen. Mahal na sakramento na sa langit gikan. Umawasin salamat sa imo sagkod paman. Pagumana na maanaki pati ng Espiritu Santo. Sering kang pag-umaw sa kainote-note panggayong aldaw, sagkod pa naman ngunyan, magkagurang man. Amen. O Jesus, O Jesus ko, ko, patawara patawara kami kan sa mga kasalan, ligtasan kami sa kalayo ng impyerno. Dara sa langit ang gabos na kalag sa purgatorio, orog na nga ipunggayo kan sa imong pagkahera. Anenot na maugmahon na misteryo ang pagbareta ni Anghel kay Maria. Ama niya mo na yaong ka sa langit, sambahon ang ngaran mo, mapasamuya ang kahadaan mo, kuyugon ang buot mo, digdi sa daga, ninsiring sa langit. An sa mong kakanon sa ruwal daw, itao mo sa muyang ngunyan, asin patawadon mo kami kan sa mong makasalan. Siring na pinapatawad niya mo ang mga nagkasala sa muya, asin hari kami pagdaraha sa sugot, kundi agawon mo kami sa maraot. Amen. Tara Maria, panaw kaning grasya, ang kagurang nantang Diyos, yaon sa imo. Pinarog ka karahay sa mababay gabos, sa sinurog pa karahayan si mong mahal na akin si Jesus. Santa Maria, inaning Diyos, kamen makasala, ni pamibi mo kami ngunyan, sagkod sa paghiadan niya mo. Amen. Tara Maria, panaw kaning grasya, ang kagurang nantang Diyos, yaon sa imo. Pinarog ka karahay sa mababay gabos, sa sinurog pa karahayan si mong mahal na akin si Jesus. Santa Maria, inaning Diyos, kamen makasala, ni pamibi mo kami ngunyan, sagkod sa paghiadan niya mo. Amen. Tara Maria, panaw kaning grasya, ang kagurang nantang Diyos, yaon sa imo. Pinaurok ka karahay sa mababay gabos, sa sinurok pa karahayan si mong mahal na akin si Jesus. Santa Maria, inaning Diyos, kamen makasala, ni pamibi mo kami ngunyan, sagkod sa paghiadan niya mo. Amen. Tara Maria, panaw kaning grasya, ang kagurang nantang Diyos, yaon sa imo. Pinaurok ka karahay sa mababay gabos, sa sinurok pa karahayan si mong mahal na akin si Jesus. Santa Maria, inaning Diyos, kaman makasala, ni pamibi mo kami ngunyan, sagkod sa paghiadan niya mo. Amen. Tara Maria, panaw kaning grasya, ang kagurang nantang Diyos, yaon sa imo. Pinarok ka karahay sa mababay gabos, sa sinurok pa karahayan si mong mahal na akin si Jesus. Santa Maria, inaning Diyos, kaman makasala, ni pamibi mo kami ngunyan, sagkod sa paghiadan niya mo. Amen. Tara Maria, panaw kaning grasya, ang kagurang nantang Diyos, yaon sa imo.
Pinaurok ka karahay sa mababay gabos, sa sinurok pa karahayan si imong mahal na akin si Jesus. Santa Maria, Ina ning Diyos, kaman makasala ni pamibi mo kami ngunyan, sagkod sa paghiadan niya mo. Amen. Tara Maria, panaw kaning grasya, ang kagurang nantang Diyos, yaon sa imo. Pinaurok ka karahay sa mababay gabos, sa sinurok pa karahayan si imong mahal na akin si Jesus. Santa Maria, Ina ning Diyos, kaman makasala ni pamibi mo kami ngunyan, sagkod sa paghiadan niya mo. Amen. Tara Maria, panaw kaning grasya, ang kagurang nantang Diyos, yaon sa imo. Pinaurok ka karahay sa mababay gabos, sa sinurok pa karahayan si imong mahal na akin si Jesus. Santa Maria, Ina ning Diyos, kamen makasala ni pamibi mo kami ngunyan, sagkod sa paghiadan niya mo. Amen. Tara Maria, panaw kaning grasya, ang kagurang nantang Diyos, yaon sa imo. Pinaurok ka karahay sa mababay gabos, sa sinurok pa karahayan si imong mahal na akin si Jesus. Santa Maria, Ina ning Diyos, kamen makasala ni pamibi mo kami ngunyan, sagkod sa paghiadan niya mo. Amen. Tara Maria, panaw kaning grasya, ang kagurang nantang Diyos, yaon sa imo. Pinaurok ka karahay sa mababay gabos, sa sinurok pa karahayan si imong mahal na akin si Jesus. Santa Maria, Ina ning Diyos, kamen makasala ni pamibi mo kami ngunyan, sagkod sa paghiadan niya mo. Amen. Pag-umana namaan aki pati na ni Espiritu Santo. Siring kang pagumaw sa kainot-inuti panggayong aldaw, sagkod pa naman ngunyan, magkagurang man. Amen. O Jesus ko, patawara kami kan sa mga kasalan, ligtasan kami sa kalayo ng impyerno. Dara sa langit ang gabos na kalag sa purgatorio, orom ng gayo kan sa imong pagkaherak. Ani kaduang misteryo ang pagsungko ni Maria sa sayang pinsan na si Santa Isabel. Ama niya mo na yaong ka sa langit, pabanalonan ngaran mo, magdatong ang kahadian mo, mangyari ang bot mo, digdi sa daganin siring sa langit. An sa mong kakanon sa aral dawit mo sa muya ang unyam, patawaron mo kami kan sa mong makasalan, siring na pinapatawad niya mo ang mga nagkakasala sa muya. Asin hari kami pagdaraha sa sugot, kundi agawa kami sa maraot. Amen. Tara Maria, pano kaning grasya, ang kagurang nantan Diyos yaon sa imo. Pinaurog ka karahay sa mga babae gabos, sinurog pa karahay an sa imong mahal na aking sa Jesus. Santa Maria, Ina ning Diyos, kaman makasala ni pamibi mo kami ngunyan, sagkod sa paghihagdan niya mo. Amen. Tara Maria, pano kaning grasya, ang kagurang nantan Diyos yaon sa imo. Pinaurog ka karahay sa mga babae gabos, sinurog pa karahay an sa imong mahal na aking sa Jesus. Santa Maria, Ina ning Diyos, kaman makasala ni pamibi mo kami ngunyan, sagkod sa paghihagdan niya mo. Amen. Tara Maria, pano kaning grasya, ang kagurang nantan Diyos yaon sa imo. Pinaurog ka karahay sa mga babae gabos, sinurog pa karahay an sa imong mahal na aking sa Jesus. Santa Maria, Ina ning Diyos, kaman makasala ni pamibi mo kami ngunyan, sagkod sa paghihagdan niya mo. Amen. Tara Maria, pano kaning grasya, ang kagurang nantan Diyos yaon sa imo. Pinaurog ka karahay sa mga babae gabos, sinurog pa karahay an sa imong mahal na aking sa Jesus. Santa Maria, Ina ning Diyos, kaman makasala ni pamibi mo kami ngunyan, sagkod sa paghihagdan niya mo. Amen. Tara Maria, pano kaning grasya, ang kagurang nantan Diyos yaon sa imo. Pinaurog ka karahay sa mga babae gabos, sinurog pa karahay an sa imong mahal na aking sa Jesus. Santa Maria, Ina ning Diyos, kaman makasala ni pamibi mo kami ngunyan, sagkod sa paghihagdan niya mo. Amen. Tara Maria, pano kaning grasya, ang kagurang nantan Diyos yaon sa imo. Pinaurog ka karahay sa mga babae gabos, sinurog pa karahay an sa imong mahal na aking sa Jesus. Santa Maria, Ina ning Diyos, kaman makasala ni pamibi mo kami ngunyan, sagkod sa paghihagdan niya mo. Amen. Tara Maria, pano kaning grasya, ang kagurang nantan Diyos yaon sa imo. Pinaurog ka karahay sa mga babae gabos, sinurog pa karahay an sa imong mahal na aking sa Jesus. Santa Maria, Ina ning Diyos, kaman makasala ni pamibi mo kami ngunyan, sagkod sa paghihagdan niya mo. Amen. Tara Maria, pano kaning grasya, ang kagurang nantan Diyos yaon sa imo.
Pinaurog ka karahay sa mga babae gabos, sinurog pakarahay an sa imong mahal na aking si Jesus. Santa Maria, Ina ng Diyos, kami makasalan, ipamibi mo kami ngunyan, sagkod sa paghihagdan niya mo. Amen. Tara Maria, pano kaning grasya, ang kagurangnan tan Diyos yaon sa imo. Pinaurog ka karahay sa mga babae gabos, sinurog pakarahay an sa imong mahal na aking si Jesus. Santa Maria, Ina ng Diyos, kami makasalan, ipamibi mo kami ngunyan, sagkod sa paghihagdan niya mo. Amen. Tara Maria, pano kaning grasya, ang kagurangnan tan Diyos yaon sa imo. Pinaurog ka karahay sa mga babae gabos, sinurog pakarahay an sa imong mahal na aking si Jesus. Pag-umaon, Santa Maria, Ina ng Diyos, kami makasalan, ipamibi mo kami ngunyan, sagkod sa paghihagdan niya mo. Amen. Pagumaw ng Diyos Ama, Diyos Aki, Diyos Espiritu Santo. Siring kay itong pag-umaw sa kainot-inuti panggayong aldaw, sagad pa naman ngunyan, magkagurang man. Amen. O Jesus ko, patawara kami kan sa mong makasalan, ligtasan kami sa kalayo ng impyerno. Dara sa langit ang gabos na kalag sa purgatorio, orom ng gayo kan sa imong pagkaherak. Ani katulong misteryo ang pagkamundag ni Jesus sa Belen. Ama niya mo na yaong ka sa langit, sambahon ang ngaran mo. Mapasamuy ang kahadaan mo, kuyugon ang buot mo, digdi sa dagaan siring sa langit. Ang samong kakanon sa rual daw, itao mo sa moyangon yan, asin patawadon mo kami kan samon makasalan. Siring na pinapatawad niya mo ang mga nagkasala sa moya, asin hari kami pagdaraha sa sugot, kundi agawon mo kami sa maraot. Tara Maria, panaw kaning grasya, ang kagurang nantang Diyos, yaon sa imo. Pinaurog ka karahay sa mababae gabos, sa sinurog pa karahay ang simong mahal na akin si Jesus. Santa Maria, Ina ng Diyos, kami makasalan, ipamibi mo kami ngunyan, sagod sa paghiadan niya mo. Amen. Tara Maria, panaw kaning grasya, ang kagurang nantang Diyos, yaon sa imo. Pinaurog ka karahay sa mababae gabos, sa sinurog pa karahay ang simong mahal na akin si Jesus. Santa Maria, Ina ng Diyos, kami makasalan, ipamibi mo kami ngunyan, sagod sa paghiadan niya mo. Amen. Tara Maria, panaw kaning grasya, ang kagurang nantang Diyos, yaon sa imo. Pinaurog ka karahay sa mababae gabos, sa sinurog pa karahay ang simong mahal na akin si Jesus. Santa Maria, Ina ng Diyos, kami makasalan, ipamibi mo kami ngunyan, sagod sa paghiadan niya mo. Amen. Tara Maria, panaw kaning grasya, ang kagurang nantang Diyos, yaon sa imo. Pinaurog ka karahay sa mababae gabos, sa sinurog pa karahay ang simong mahal na akin si Jesus. Santa Maria, Ina ng Diyos, kami makasalan, ipamibi mo kami ngunyan, sagod sa paghiadan niya mo. Amen. Tara Maria, panaw kaning grasya, ang kagurang nantang Diyos, yaon sa imo. Pinaurog ka karahay sa mababae gabos, sa sinurog pa karahay ang simong mahal na akin si Jesus. Santa Maria, Ina ng Diyos, kami makasalan, ipamibi mo kami ngunyan, sagod sa paghiadan niya mo. Amen. Tara Maria, panaw kaning grasya, ang kagurang nantang Diyos, yaon sa imo. Pinaurog ka karahay sa mababae gabos, sa sinurog pa karahay ang simong mahal na akin si Jesus. Santa Maria, Ina ng Diyos, kami makasalan, ipamibi mo kami ngunyan, sagod sa paghiadan niya mo. Amen. Tara Maria, panaw kaning grasya, ang kagurang nantang Diyos, yaon sa imo. Pinaurog ka karahay sa mababae gabos, sa sinurog pa karahay ang simong mahal na akin si Jesus. Santa Maria, Ina ng Diyos, kami makasalan, ipamibi mo kami ngunyan, sagod sa paghiadan niya mo. Amen. Tara Maria, panaw kaning grasya, ang kagurang nantang Diyos, yaon sa imo. Pinaurog ka karahay sa mababae gabos, sa sinurog pa karahay ang simong mahal na akin si Jesus. Santa Maria, Ina ng Diyos, kami makasalan, ipamibi mo kami ngunyan, sagod sa paghiadan niya mo. Amen. Tara Maria, panaw kaning grasya, ang kagurang nantang Diyos, yaon sa imo. Pinaurog ka karahay sa mababae gabos, sa sinurog pa karahay ang simong mahal na akin si Jesus. Santa Maria, Ina ng Diyos, kami makasalan, ipamibi mo kami ngunyan, sagod sa paghiadan niya mo. Amen.
Tara Maria, panaw kaning grasya, ang kagurang nantang Diyos, yaon sa imo. Pinaurog ka karahay sa mababay gabo, sa sinurog pa karahay ang simang mahal na akin si Jesus. Santa Maria, inanin Diyos, kamen makasala, ni pamibi mo kami ngunyan, sagkod sa pagyadan niya mo. Amen. Pag-umaw na namaan aki pati ng Espiritu Santo. Sering kang pagumaw sa kainot-inoti panggayong aldaw, sagkod pa naman ngunyan, magkagurang man. Amen. O Jesus ko, patawara kami kan sa mong makasalan, ligtasan kami sa kalayo ng impyerno. Dara sa langit ang gabos na kalag sa purgatorio, orog nang gayo kan sa imong pagkaherag. Ani kaapat na misteryo ang pagdulot ni Maria kay Jesus sa templo. Aman niya mo na yaong kasalangit, pabanalunan ngaran mo, magdatong ang kadian mo, mangyari ang bot mo, digdi sa daga, ninsiring sa langit. Ang sa mong kakanon saral daw itaw mo sa muyang niya, patawaron mo kami kan sa mong makasalan, siring na pinapatawad niya mo ang mga nagkakasala sa muya. Asin hari kami pagdaraha sa sugot, kundi agawa kami sa maraot. Amen. Tara Maria, pano kaning grasya, ang kagurang nantan Diyos yaon sa imo. Pinaurog ka karahay sa mga babae gabos, sinurog pa karahay an sa imong mahal na aking si Jesus. Santa Maria, ina ning Diyos, kami ang makasala, ni pamibi mo kami ngunyan, sagkod sa paghihagdan niya mo. Amen. Tara Maria, pano kaning grasya, ang kagurang nantan Diyos yaon sa imo. Pinaurog ka karahay sa mga babae gabos, sinurog pa karahay an sa imong mahal na aking si Jesus. Santa Maria, ina ning Diyos, kami ang makasala, ni pamibi mo kami ngunyan, sagkod sa paghihagdan niya mo. Amen. Tara Maria, pano kaning grasya, ang kagurang nantan Diyos yaon sa imo. Pinaurog ka karahay sa mga babae gabos, sinurog pa karahay an sa imong mahal na aking si Jesus. Santa Maria, ina ning Diyos, kami ang makasala, ni pamibi mo kami ngunyan, sagkod sa paghihagdan niya mo. Amen. Tara Maria, pano kaning grasya, ang kagurang nantan Diyos yaon sa imo. Pinaurog ka karahay sa mga babae gabos, sinurog pa karahay an sa imong mahal na aking si Jesus. Santa Maria, ina ning Diyos, kami ang makasala, ni pamibi mo kami ngunyan, sagkod sa paghihagdan niya mo. Amen. Tara Maria, pano kaning grasya, ang kagurang nantan Diyos yaon sa imo. Pinaurog ka karahay sa mga babae gabos, sinurog pa karahay an sa imong mahal na aking si Jesus. Santa Maria, ina ning Diyos, kami ang makasala, ni pamibi mo kami ngunyan, sagkod sa paghihagdan niya mo. Amen. Tara Maria, pano kaning grasya, ang kagurang nantan Diyos yaon sa imo. Pinaurog ka karahay sa mga babae gabos, sinurog pa karahay an sa imong mahal na aking si Jesus. Santa Maria, ina ning Diyos, kami ang makasala, ni pamibi mo kami ngunyan, sagkod sa paghihagdan niya mo. Amen. Tara Maria, pano kaning grasya, ang kagurang nantan Diyos yaon sa imo. Pinaurog ka karahay sa mga babae gabos, sinurog pa karahay an sa imong mahal na aking si Jesus. Santa Maria, ina ning Diyos, kami ang makasala, ni pamibi mo kami ngunyan, sagkod sa paghihagdan niya mo. Amen. Tara Maria, pano kaning grasya, ang kagurang nantan Diyos yaon sa imo. Pinaurog ka karahay sa mga babae gabos, sinurog pa karahay an sa imong mahal na aking si Jesus. Santa Maria, ina ning Diyos, kami ang makasala, ni pamibi mo kami ngunyan, sagkod sa paghihagdan niya mo. Amen. Tara Maria, pano kaning grasya, ang kagurang nantan Diyos yaon sa imo. Pinaurog ka karahay sa mga babae gabos, sinurog pa karahay an sa imong mahal na aking si Jesus. Santa Maria, ina ning Diyos, kami ang makasala, ni pamibi mo kami ngunyan, sagkod sa paghihagdan niya mo. Amen. Tara Maria, pano kaning grasya, ang kagurang nantan Diyos yaon sa imo. Pinaurog ka karahay sa mga babae gabos, sinurog pa karahay an sa imong mahal na aking si Jesus. Pagumaan, Santa Maria, ina ning Diyos, kami ang makasala, ni pamibi mo kami ngunyan, sagkod sa paghihagdan niya mo. Amen. Pagumawon ang Diyos Ama, ang Diyos Aki, Diyos Espiritu Santo. Siring kay itong pag-umaw sa kainot-inuti panggayong aldaw, sagod pa naman ngunyan, magkagurang man. Amen. O Jesus ko, patawara kami kan sa mong makasalan, ligtasan kami sa kalayo ng impyerno.
Dara sa langit ang gabos na kalag sa purgatorio, orog nang gayo kan sa imong pagkaherak. Ani kalimang misteryo ang pagkawara ni Jesus asin pagkakwa sa iya sa templo. Ama niya mo na yaang ka sa langit, sambahon ang ngaran mo, mapasamuy ang kahadaan mo, kuyugon ang buot mo digdi sa daga nin siring sa langit. An sa mong kakanon sa roal dawi tao mo sa moyangon yan, asin patawadon mo kami kan sa mon makasalan. Siring na pinapatawad niya mo ang managkasala sa moya, asin hari kami pagdaraha sa sugot, kundi agawon mo kami sa maraot. Tara Maria, panaw kaning grasya, ang kagurang nantang Diyos, siyaon sa imo. Pinarog ka karahay sa mababay gabos, sa sinurog pa karahayan simang mahal na akin si Jesus. Santa Maria, inaning Diyos, kaman makasala ni pamibi mo kami ngunyan sagod sa paghiadan niya mo. Amen. Tara Maria, panaw kaning grasya, ang kagurang nantang Diyos, siyaon sa imo. Pinarog ka karahay sa mababay gabos, sa sinurog pa karahayan simang mahal na akin si Jesus. Santa Maria, inaning Diyos, kaman makasala ni pamibi mo kami ngunyan sagod sa paghiadan niya mo. Amen. Tara Maria, panaw kaning grasya, ang kagurang nantang Diyos, yaon sa imo. Pinaurog ka karahay sa mababay gabos, sa sinurog pa karahayan simang mahal na akin si Jesus. Santa Maria, inaning Diyos, kaman makasala ni pamibi mo kami ngunyan sagod sa paghiadan niya mo. Amen. Tara Maria, panaw kaning grasya, ang kagurang nantang Diyos, yaon sa imo. Pinaurog ka karahay sa mababay gabos, sa sinurog pa karahayan simang mahal na akin si Jesus. Santa Maria, inaning Diyos, kaman makasala ni pamibi mo kami ngunyan sagod sa paghiadan niya mo. Amen. Tara Maria, panaw kaning grasya, ang kagurang nantang Diyos, yaon sa imo. Pinaurog ka karahay sa mababay gabos, sa sinurog pa karahayan simang mahal na akin si Jesus. Santa Maria, inaning Diyos, kaman makasala ni pamibi mo kami ngunyan sagod sa paghiadan niya mo. Amen. Tara Maria, panaw kaning grasya, ang kagurang nantang Diyos, yaon sa imo. Pinaurog ka karahay sa mababay gabos, sa sinurog pa karahayan simang mahal na akin si Jesus. Santa Maria, inaning Diyos, kaman makasala ni pamibi mo kami ngunyan sagod sa paghiadan niya mo. Amen. Tara Maria, panaw kaning grasya, ang kagurang nantang Diyos, yaon sa imo. Pinaurog ka karahay sa mababay gabos, sa sinurog pa karahayan simang mahal na akin si Jesus. Santa Maria, inaning Diyos, kaman makasala ni pamibi mo kami ngunyan sagod sa paghiadan niya mo. Amen. Tara Maria, panaw kaning grasya, ang kagurang nantang Diyos, yaon sa imo. Pinaurog ka karahay sa mababay gabos, sa sinurog pa karahayan simang mahal na akin si Jesus. Santa Maria, inaning Diyos, kaman makasala ni pamibi mo kami ngunyan sagod sa paghiadan niya mo. Amen. Tara Maria, panaw kaning grasya, ang kagurang nantang Diyos, yaon sa imo. Pinaurog ka karahay sa mababay gabos, sa sinurog pa karahayan simang mahal na akin si Jesus. Santa Maria, inaning Diyos, kaman makasala ni pamibi mo kami ngunyan sagod sa paghiadan niya mo. Amen. Tara Maria, panaw kaning grasya, ang kagurang nantang Diyos, yaon sa imo. Pinaurog ka karahay sa mababay gabos, sa sinurog pa karahayan simang mahal na akin si Jesus. Santa Maria, inaning Diyos, kaman makasala ni pamibi mo kami ngunyan sagod sa paghiadan niya mo. Amen. Pag umaw ng Ama, ang aki pati ng Espiritu Santo. Siring kang pag-umaw sa kainot-inot ipanggayong aldaw, sagod pa naman ngunyan magkagurang man. Amen. O Jesus ko, patawara kami kan sa mong makasalan, ligtasan kami sa kalayo ng impyerno. Dara sa langit ang gabos na kalag sa purgatorio, orog nang gayo kan sa imong pagkaherak. Tara Santa Maria Reina, inanim pagkaherak, tara kabuhayan, kahamisan, asin pinanarigan niya mo. Ikang inaarang niya mo na mga isinobol na akin Eva. Ikang pinag-aagahan niya mo na pinagbabako asin nananangis digdi sa dagang pinanangisan. Kaya nga ni para surog niya mo lilingya kami kan mga mata mong mahihirakon. Asin pagkatapos kay ning pagsubol sa muya, ipakita mo sa moan sa imong mahal na aking si Jesus. O mahihirakon, o maugayon, o mahamiso na Birhen Maria.
Ipamibi mo kami santay na aning Diyos. Tanganin pa pagkanigoo na magkamit ng mga panuga ni Kristo. O Diyos, nan sa imong bugtong na aki, hulikan sa imong pagkanitao, pagkagadan asin pagkabuhay liwat. Binalukat para sa mo ng balos na iyo ang buhay na daing kasagkuran. Nagngangayo-ngayo kami na itugot mo na huli sa paghurup-hurup niya mo kan mga misteryo kan kamahal-mahaling rosaryo. Nin mamurawayo na Birhen Maria, masunod lugod niya man sa indang mga katukduan. Asin makamtan niya mo ang sa indang kapanugaan. Huli man sana kay Jesucristo kagurang na niya mo. Amen. Nuestra Señora de Salvación, Ipamibi mo kami. Nuestra Señora de Salvación, Ipamibi mo kami. Nuestra Señora de Salvación. Danay na ipamibi mo kami. Sa ngalan ni Ama, Aki, Espiritu Santo. Amen. Most holy, O sacrament divine, all praise and all thanksgiving be every moment thine. Be every moment thine. O sacrament most holy, O sacrament divine, all praise and all thanksgiving be every moment thine. Be every moment thine. Diyos may naaga sa saindo kabos mga tugang. Ngunyan adlaw na Lunes sa ika-23 na simana sa ordinaryong panahon. Idulot niya to sa misang ini ang mga minasunod na intensyon pasasalamat dinudulot ni Nolasco asin Grace Castillo. Pasasalamat dinudulot kan Southern Luzon Technological College Foundation Incorporated. Petition Mass dinudulot kan Southern Luzon Technological College Foundation Incorporated. Asin pasasalamat ni Norma 14, dulot ni Orly. Special na intensyon dinudulot ni Mrs. Caitlin Conde, Mr. Ryan Banyal, asin Mr. Ronnie Robarios for successful board exam for social work. Asin para sa kapahingaluan kan kalag ni Angelina, Gloria Angela, asin Gloria. Matindog na po ang gabos. Maugmang mag-awit sa kagurangan, kamo gabos na uya sa kinapan. Maugmang mag-awit sa kagurangan, madya sa atubangan niya, mag-awit na
na maugma, madya sa atubangan niya, mag-awit na maugma. Sa ngaran ka na maasin kan aki, asin kan Espiritu Santo. Amen. Ang grasya ni Yesu Kristong kagurang nantaan pagkamuot kan Diyos sa sinan pakisumaro kan Espiritu Santo, mapas sa indo gabos. Asin sa imong Espiritu. Mga tugang ako ontaan sa tong mga kasalan, tanganing magkanigo kitang magselebrar kan mga banal na misteryo. Ika na sinugo sa pagpaumay kan mga nagsusulsol kagurangnan mahera ka. Kagurangnan mahera ka. Ika na nagdigdi sa pagapod kan mga parakasala, Kristo mahera ka. Kristo mahera ka. Ika na nagtutukaw sa too kanama sa pagsurog sa mo, kagurangnan mahera ka. Kagurangnan mahera ka. Maherak man lugod sa toan Diyos na makakamhan, asin pakapatawadaan sa tong mga kasalan, darahon kita sa buhay na daing kasagkoran. Amen. Mamiibi kita. Diyos samang makakamhan, lilingya kami nin pagkaherak. Tinubos mo kami, asin ginibo mong sa imong mga aki dyan ki Kristo. Tawan sa mo ang tunay na kaligtasan, asin daraha kami sa kamurawayan na sa imong panuga. Hinihinahagad mi, huli kay Yesu Kristong kagurangnan niya mo sa imong aki. Nakaiba mong nabubuhay, asin nagahade kasaro kan Espiritu Santo, Diyos sa kapanahonan kan mga panahon. Amen. Matukapan ka po sa paginanyog kan mga babasahon. Enot na babasahon. Pagbasa sa inot na surat ni San Pablo sa mga taga-Korinto. Ibinarita sa ko nasaro sa saindo, nakikidurog sa agom nin sa iyang ama, saro ining karigsukan dyan sa saindo, na daingani ginigibo nin mga pagano. Paano kamong makakapagpaabaw-abaw? Dapat kutaan na magtangis kamo. Ang tawong nagigibo nin siring kayan, dapat pahalion sa saindong katiripunan. Minsan nga ni sa hawak ako harayo, alagad sa espiritu yaon ako sa indo. Asin hinuhukuman ko na ang tawo na nagigibo kan siring na bagay, sa ngaran ni Jesus na kagurangnan, garuman sana ako yaon sa indo. Sa pagtiripon nindo, asin ako kaiba nindo sa espiritu, sa kapangyarihan ni Jesus na kagurangnan, ang siring na tawo, itao ki Satanas, tanganing laglagon ang hawak niya, asin ang sa iyang espiritu, makaligtas sa aldaw nin kagurangnan. Day kamo magpaabaw-abaw, day nindo aram na ang kadikit na libadora, minapausbog, kan bilog na minasa. Kaya halia ang daan na libadura, tanganing kamo maging bagong tinapay na daing libadura. Tayo iyan kamo. Si Kristo na sa tuyang Kordero Pascual, inatang na, ipagpintakasi niya to, halion ang daan na libadura nin karatan, asin ang karigsukan, gamiton ang daing libadura na tinapay, nin kalinigan, asin katotohuhan. Ini ang tataramo nin kagurangnan. Salmo responsoryo ang simbag po kan gabos, palakawa ako kan sa imong katanusan kagurangnan. Ulitin po niya to. Palakawa ako kan sa imong katanusan kagurangnan. Dai mo ikinakaugma ang karaatan, o Diyos tawanan maraot, dai nakikidanay sa kataid mo,
an mapaabaw-abaw, dai makakatindog sa tubang mo, ikinakaungis mo an paragibo nin karaatan simbag po. Palakawa ako kan sa imong katanosan kagurangnan. Linaglag mo ang gabos na nagtataram, nin kaputikan, ang mga makidugo, asin mga madaya, ikinakaungis sinda nin kagurangnan simbag po. Palakawa ako kan sa imong katanosan kagurangnan. Alagad ang mga minapasurog sa imo, mag-uugmalugod, asin mag-aawit sa kaugmahan sagkod paman, suruga sinda, tanganing ika maging kaugmahan, kang gabos na namumuot, kan sa imong ngaran simbag po. Palakawa ako kan sa imong katanosan kagurangnan. Matindog po ang gabos para sa pagrukyaw kan banal na ebanghelyo. Alleluia, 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 alleluia. Umaon ang Diyos, alleluia. Umaon ang Diyos, alleluia. An kagurangnan mapas sa Indo, Asin sa imong espiritu. pagbasa kan banal na ebanghelyo susog kisan Lucas. Kamurawayan sa imo kagurangnan. Sarong Sabado naman, si Jesus nagpasinagoga sa pagtukdo. Igwaduman na lalaki na tuog ang tuong takyag. Ang mga eskriba asin pariseyo nagmamasid kun baga bubulungon niya sa aldaw na Sabado. Naghahanap sinda nin ikakasumbong laban sa iya. Alagad aram niya ang sa indang mga nasa isip. Sa lalaki na tuog ang takyag, si Jesus nagsabi, tindog yan sa tahaw. Ang lalaki tuminindog sa tahaw. Dangan si Jesus nagsabi sa inda, sarong hapot, ano ang tugot sa aldaw na Sabado? Magibonin marahay o magibonin maraot? Iligtas ang sarong tao o pabayaan na magadan? Si Jesus nangalagkalag sa gabos na nasa palibot niya asin nagsabi sa lalaki, unataan sa imong takyag. Inunat asin ang takyag na sulit. Nagkaaranggot sinda, asin pinag-ulayan kung ano ang magigibon ninda kay Jesus. Marhay na bareta kan kagurangnan. Law is law. Duralex sed lex. Yun mga tugang an kadakla na mga tataramo na nadadangog niyato sa mga tao na minsan ginagamit ninda tanganing taawanin magkakanigong rason na tama ang kahatulan sa sawong kaso. Ang batas ay batas. The law is harsh, but it is the law. And it requires obedience. Alagad mga tugang, minsan ang mga taong nagtataram kaini, dahil manasasabutan ang sa indang itinataram. Umayo sindang pakaaram, na basta na sana sinda nagtataram kisiring kaya na mga bagay. Sabi nga ni, for every rule, there is an exemption.
Iyugay din ni mga tugang an maawot na tawanin doon kan sa tuyang kagurangnan. Kan hinapot niya an mga tao na yaon duman sa sinagoga. Kasabay na an mga Pariseo as siniskriba na naghahanap nin ikakasumbong sa iya. Ano an marahay na gibuhon sa aldaw na Sabado? Na para sa sainda dapat maigot na utubon an aldaw nin pagpahingalo. An magibo nin karahayan o magibo nin maraot. An magibo o iligtas an sarong tao o pabayaan na magadan. Kung ikasarong taong may normal na kaisipan, an iisipon mo, an gibuhon, so kung ano an maninigo asin matanos. Kung ano an ikakarahay, bako lamang para sa imong sadiri, kundi para sa imong kapwa. Halagad kunan sa imong isip na puno na kan pusog na pag-utob kan lay na daima nakakatabang, siring kaining mga Pariseo sa siniskriba, dai ka nung ka o dai nung ka mahihiroan sa imong puso sa paggibok na sa kun ano ang dapat. Mga tugang ipinapasabot sa satuya kan kagurangnan na ang tugon itinao kan mahal na Diyos. Bako tanganing magpasakit, bako tanganing magpadusa sa tao. Itinao ang tugon kan mahal na Diyos. Tanganing ang mga nagsusunod kaini magtalubo sa pagtubod. Asin mabuhay sa pagkamuot. Taiyo baga ini ang sinasabi ko. An esensya kan tugon yaon sa pagkamuot. An pagsunod kan tugon, bako ninhuli ta natatakot kita na kita magkasala. Sinusunod ta ang tugon, ninhuli ta namumuot kita sa Diyos. Siring man namumuotan taan sa tuyang kapwa. That's why following the law entails doing good to others, even if the law tells us it is prohibited. Taan Diyos aram kung ano ang satuyang intensyon. Na makatabang kita, na nagmamaot kitang magtaunin karahayan. Asin kun an siring na mga lay, iyo ang makakaulang sa pagibunin karahayan. Hindi iyan o dai iyan ikakaugma kan sa tuyang kagurangnan. Ta siya napadigdi, tanganing tauan, nin kapanoan ang tugon. Ang gibuhon, kun ano ang dapat. Ang magiras nin pagkamuot sa bilog na kinaban. Aldaw man iyan kan Sabado, udai.
Matindog kita para sa pamibi nin banwaan. Mga tugang ninhulita sa satuyang sadiri, dai kita makakaligtas. Mamibi kita sa satuyang langit no na Ama, asin hagadon taan sa iyang pagkamuot asin pagkaherak. An satuyang simbag, kagurangnan hinanyuga, an samong pamibi. Kagurangnan nininyogan sa mong pamibi. An bilog na simbahan, mga obispo asin kapadian, tanganing huli sa saindang pagkaminoroot mootan asin pagkaherak, mahiling si Kristo sa buhay, nabuhay sa sainda, mamibi kita. Kagurangnan nininyogan sa mong pamibi. Ang mga namamayunin banwaan, urog na ang satuyang presidente sa Pilipinas, ang mga gobernador, alkalde asin kapitan sa barangay, tanganing sa indang paurugon, ang katanusan asin karahayan, nin kagabsan, mamibi kita. Kagurangnan nininyogan sa mong pamibi. Ang mga nasa kahurasahan, mga dukha, bako sana sa mga bagay na material kundi man espiritual, tanganing daisin da makalingaw sa paghagad kan pagkamuot asin pagkaherak nin Dios, mamibi kita. Kagurangnan nininyogan sa mong pamibi. Kita gabos na uyas sa misang ini, tanganing danay kitang maghinanyog sa pag-apod nin Dios, asin magsimbag sa marahay na buot, mamibi kita. Kagurangnan nininyogan sa mong pamibi. O Diyos, sa muyang paalawan asin kusog, kahiraki kami, hinanyugaan sa muyang pakimaherak, hininga ang kamugtakanin sa imong banwaan, hare pabayae, at ngani ampuna asin suruga, huli ki Kristo sa mong kagurangnan. Amen. Ato ko po para sa pagdulot. Ang katoninungan, iwinawalat ko. Ang sakong katoninungan, sa saindo'y tinatao, magdanay ka mo sa ko, sa induan kaugman ko. Matindog po. Pagpamibi ka mo mga tugang tanganinan sa ko asinan sa indong atang maako manlugod kan Diyos amang makakamhan. Ako on manlugod nin kagurangnan na natang sa imong mga kamot para sa kaumawan na sing kamurawayan kan sa iyang ngaran. Para man sa pakinabang niya to asin kan bilog niyang banal na simbahan. Diyos nin katoninongan sin pagkamuot, ining atang niya mo ngunyan, magdulot lugod sa imo nin tunay na pagsamba, asin makasaro sa muya dyan sa imo, uli kay Kristo sa mong kagurangnan. Amen. An kagurangnan mapas sa indo, Asin sa imong espiritu, itaas an mga puso. itaas mina sa kagurangnan. Magpasalamat kita sa kagurangnan sa tuyang Diyos. Naninigo asin dapat. Totoong maninigo asin dapat matano sa sin nakakaligtas. Nadanay asin minsan sa magpasalamat kami sa imo, banal na Ama, huli ka na mumutan mong aking si Yesu Kristo, an sa imong tataramon na nag-iginibo mo kan gabos, sinugo mong paraligtas asin paratubos para sa mo, nanilaman sa bagsikan ni Espiritu Santo asin namundag sa berhen, sa pagutob kan sa imong kabutan, asin sa pagtipon para sa imonin banal na banwaan, nagdupa siya kan pinapasakitan, tanganing daugon an kagadanan asin ipahayag an pagkabuhay liwat.
Kaya kaiba kan mga angheles asin kan gabos na santos, nagaharubay kami kan sa imong kamurawayan, sarong tingog na nagsasabi, Banal, banal, banal an kagurangnan, Diyos nin mga hukbo, an langit asin daga pano kan sa imong kamurawayan, o sana sa kaitaasan, paladan an minadigdi sa ngaran kan kagurangnan, o sana sa kaitaasan. Kagurangnan ni kananggadan banal, borabod nin gabos na kabanalan, kaya ining mga atang namimibi kami, pabanala ka ng bon kan sa imong espiritu, tanganing para sa mo, maginhawa kasin dugo kan sa mong kagurangnan na si Yesu Kristo. Kan siya sa rugarin niyang buot, pinasaluiban sagkod sa pasyon, nagkuha siya nin tinapay, asin pagpasalamat, binaak ini, asin tinaosa sa iyang mga disipulos na ansabi, Magako kamugabos, asin magkakan kaini, taynian sa kuyang hawak na idudulot para sa indo. Siring man pakapamanggi, pagkuan niya manin kali sa singirare, pagpasalamat sa imo. Tinaosa sa iyang mga disipulos na ansabi, Magako kamugabos asin maginom kaini, taynian kalis kan sa kuyang dugo, kan bago asin danay natipan, napapabuloson para sa indo asin para sa dakol, sa pagpatawad kan mga kasaalan, ini pagibuhon nindo sa pagromdom sako. Misteryo kan pagtubod. Si Kristo nagadan, si Kristo nabuhay liwat, si Kristo mabalik kiraray. Kaya kami na nagroromdom kan sa iyang pagkagadan asin pagkabuhay liwat, nagdudulot sa imo kagurangnan, kan tinapay nin buhay asin kalis nin kaligtasan, nagpapasalamat at pinapagkanigo mo na magatubang asin maglingkod sa imo. Asin nakikimahera kaming nag-aarang na kaming nagpapakinabang, kan hawak asin dugo ni Kristo, pagsararoon kan Espiritu Santo. Gihomdoma kagurangnanan sa imong simbahan na nakalakop sa bilog na kinaban, tanganing malubos mo siya sa pagkamuot, kay bakan sa mong Santo Papa si Francisco, asin kan sa mong Obispo si Joel, asin kan gabos na klero. Siring man gihomdoma sa imong pagkaherak, an sa mong mga tugang na nagturog sa paglaom kan pagkabuhay liwat, asinan gabos na mga gadan, dangan ako asinda sa liwanag kan sa imong lalawgon. Kay raki kami gabos, namimibi kami, tanganing kaiba ni Santa Maria, Berhen na ina kan Diyos, kaiba ni San Jose sa iyang esposo, kan mga banal na apostoles sa singabos na santos, nakaitu pa nakapagayagaya sa imo, magkanigong magin kahiras kan buhay na daing kasagkoran, magomaw asin magpamuraway sa imo siring man, uli sa aki mong si Hesu Kristo. Uli sa iya, asin kaiba niya, asin sa iya, sa imo Diyos amang makakamhan kasaro kan Espiritu Santo, ang gabos na kagalangan asin kamurawayan, sa gabos na kapanahonan kan mga panahon. Amen. Natukdoan kan mga nakakaligtas na tugon, asin pinatuod kan Diyos noon na kaugalian, nangangahas kitang magsabi, Ama niya mo na yaon sa langit, pabanalon ang ngaran mo. Magdatong ang kahadean mo, mangyari ang buot mo sa daga nin siring sa langit. An samong kakanon sa aral daw, itao mo sa muya ngunyan. Asin patawadon mo kami sa samong mga kasalan. Siring na pinapatawad niya mo, ang mga nagkakasala sa muya. Asin hari kami pagdaraha sa sugot, kundi agawa kami sa maraot. Agawa kami sa gabos na maraot, namimibi kami kagurangnan, warasan sa mga aldaw niya mo an katuninongan, tanganing kaming natabangan kan sa imong pagkaherak, magindanay na taningkas sa kasalan, asin madligtas sa gabos na kaporisawan, mantang kami naghahalat, kan maugmang paglaom asin pagdatong, kan samong paraligtas na si Yesu Kristo. Ulita sa imo ang kahadayan na sinakapangyarihan, siring manan kamurawayan sa mga kapanahon. Yesu Kristong kagurangnan, ka na nagsabi sa imong mga apostoles, katuninongan iwinawalat ko sa indo, an sa kong katuninongan itinatao ko sa indo. Hari paghilingaan sa mong mga kasalan, kundi an pagtubod kan sa imong simbahan, asin papagkaniguan na siya mapatuninong asin magkabornyog,
susog sa imong kabutan. Ika na nabubuhay asin nagahade sa kapanahonan kan mga panahon. Amen. An katoninongan kan kagurangnan danay na mapas sa Indo. Asin sa imong Espiritu. Magpatinarauhan kita kan tanda nin katoninongan. Peace be with you. Kordero kan Diyos. Na nagpapara kan mga kasalan kan kinaban kahiraki kami. Kordero kan Diyos na nagpapara kan mga kasalan kan kinaban kahiraki kami. Kordero kan Diyos na nagpapara kan mga kasalan kan kinaban tawi kami nin katoninongan. Uyaan kordero kan Diyos, uyaan nagpapara kan mga kasalan kan kinaban, paladanan mga inapod sa pamanggi kan kordero. Kagurangnan ba ko maninigo na ikamagtago sa sakuyang harong, alagad magtarong kasanasin na sa kong kalag mo umaya. Kagurangnan, Jesu Kristo, namutan mo simong banwan, sa Eucharistia itinao mo, ang pagkamot asinan buhay, sarong tinapay, sarong banwan, sarong hawak nin kagurangnan, ang sakramentong mamurawayon, sa tuyang kamutan asin ako. Mamibi kita. Kagurangnan an sa imong tataramon asin ining Eucharistia nagtatao sa mo nin kusog asin buhay. Mapakinabangan milugod an balaog na ini tanganing makamtan mi an buhay na daing kasagkoran huli ki Kristo na sa mong kagurangnan. Amen. An kagurangnan mapas sa Indo. Asin sa imong Espiritu. Sa tabang asin danay na intersesyon kan sa tuyang mahal na ina Nuestra Señora de Salvacion, bendisyonan kamo kan Diyos na makakamhan, an Ama, asin an Aki, asin Espiritu Santo. Amen. Lakaw kita sa katoninongan ni Kristo. Salamat sa Diyos. Lakaw sa mga dalangin kinapan, si Jesus naron sa mga katawan, harayo araniman, paduman banwan, siya daron niya tungon niyan. Harayo araniman, paduman banwan, siya daron niya tungon niyan.